وسلم على محمد وعلى آل محمد أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية. Artinya yang Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih dari segala hal banyaknya orang yang mengkaginya dan menjadikannya sebagai Allah wa khassasahu bi al-azharihi wa jazabahu min al-wilayah. Artinya bukan kayak yang dia membawa segala rahasianya dan dia memberikan akan dia daripada padanya dengan sebab berlulu golongannya. وأشهد أن على الإيمان ما جاء به الأنبياء والأولياء والأصحاب والرحمن artinya Allah Subhanahu wa taala bahwa yang mempunyai atas kita dan mengimani para yang datang dari Allah daripada segala hasil yang Tuhan. ووفقنا لمتابعة سنته والبرية السنية artinya dan dia telah menolong kita untuk mengikuti akan jalan semua mereka yang telah mulia. Usalli ala man sajada al-qalb yang disuri artinya dalam rahmat rahman dan dalam rahmat Allah dan salawatnya atas kita dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kepada segala malaikat yang masih terkandung dan dalam dalam ayat-ayat yang wa ala alihi wa sahbihi wa sallam artinya ada segala perjalanan sahabatnya dan segala yang mengikutkan mereka itu yang sangat kemudian daripada yang tersebut maka telah datang dalam segala kata Indah Rasulullah dan rahmat artinya jika diberikan Allah itu telah berapa Allah yang maha mampu dan benar segala yang wali Allah Subhanahu wa taala. Qul hadits as-salihin wa salihin bagi dan rahmat wahdar majalis sanad dan cerita dan artinya Allah sebutlah kisah-kisah orang saleh dan gaya yang banyak maka di dalam kisah-kisah saleh turunlah beberapa Allah dan Allah dalam jenis orang saleh niscaya engkau mendapatkan berkat mereka dan hendaklah engkau ziarahi orang saleh apabila mereka sudah wafat. Tuhan Rasulullah SAW adalah seorang besar yang menghimpun antara ilmu syariah dan ilmu haqiqah. Seorang wali kutub di dalam Madinah Rasul yang mempunyai kelebihan dan yang besar. Beliau akan pada 1130 Hijriah di negeri Madinah di masa kecilnya beliau diasuh langsung dan dididik langsung oleh orang-orang beliau sendiri dengan didikan ilmu agama dan beliau sangat berbakti kepada orang-orang tua dan adalah yang itu di masa kecil beliau sampai besarnya dan adalah beliau seorang kasih sayang pada sekalian orang-orang yang berilmu agama dan juga beliau seorang kasih sayang pada sekalian orang yang takut dan sendiri dan juga beliau seorang kasih sayang dan beliau selalu suka berkhidmat kepada segala orang yang datang ziarah kepada Rasulullah daripada orang-orang yang alim dan orang-orang yang saleh dan daripada segala orang-orang yang awam dan bawah. Pada usia tadi beliau belajar ilmu agama, mengunjungi para ulama yang berpengalaman tinggi di masa itu. Beliau belajar ilmu kepada ayah-ayah sendiri,
yaitu Asy-Syaikh Al-Farid dan juga kepada Syekh Wahab bin Mustafa Al-Qaradawi dan juga kepada Syekh Muhammad Masyuaib Al-Qurdi. Di bidang ilmu hadis beliau belajar dari Syekh Muhammad Al-Khattab. Di bidang ilmu al-asas ilmu nahwu sharaf wal gramatik beliau belajar dari Syekh Muhammad Al-Maghribi atau Al-Maghribi. Juga di antara guru beliau adalah Syekh Muhammad Salman dan di antara guru beliau adalah Syekh Al-Walid Zahid Syekh Al-Asisi dan Syekh Al-Madani dan Syekh Al-Qurdi, Syekh Al-Nasir Al-Qurdi dan Syekh Al-Masisi dan Al-Habib Al-Haddad dan saudara Al-Habib Hasan Al-Haddad yang mana keduanya adalah putra daripada Qutbul Isyad Al-Habib Al-Haddad. Dan adalah Rasulullah SAW selalu menantang kepada beliau lagi membimbing ruhnya sehingga raja wali beliau terus ketika sempurna seperti yang dinyatakan beliau dalam perkataannya. Laisa ahadun minal masyayikh alaiya yang artinya buku yang paling banyak berjasa adalah Rasulullah SAW. Di antara perkataan beliau, alhamdulillah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai wali Allah selagi aku masih dalam perut ibu serta aku dipeliharanya. Dan juga di antara perkataan beliau, alhamdulillah aku dikaruniai oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menumbuh pintu hadratul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan sahabat daripada yang juga dijadikan sebagai rahmat bagi sekalian umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sekarang hingga orang-orang yang sekali-kali. Alhamdulillah dijadikan sebagai bagi mereka itu. Dan di antara perkataan beliau lagi yang mana perkataan beliau ini adalah kepada murid-murid beliau, janganlah mungkir kepada seperti sebagian hadirin yang mungkir mereka kepada zaman sekarang dari sebab sangat zahir di dalam negeri Madinah Rasul ini. Tiada seorang daripada ahli wilayah yang ada irfan yang sangat zahir pada masa ini di dalam negeri Madinah seperti kezahiran ini. Jikalau keluar daripada Madinah ini, saya banyaklah orang Madinah ini yang tersesat. Di antara perkataan beliau lagi, segala-galanya para Allah tiada mati melainkan hanya berpindah daripada negeri yang wahyu ini kepada negeri yang tersembunyi. Maka apabila mati kami pada penglihatan kamu akan kamu sia-sia terjadi serta kamu membaca Al-Quran dan berzikir. Maka ketika itu kami dengar dan melihat dan duduklah kami beserta dalam membaca Al-Quran dan berzikir seperti yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang artinya hai Allah hanya sana kamu menjadikan kekal dan bahwa kamu memindahkan dari satu negeri kepada negeri yang lain, maka itulah sebaik-baik perpindahan dan sebaik-baik kesenangan. Di antara perkataan beliau lagi, barang siapa makan makanan jami, maksudnya mengamalkan amalan beliau, maka masuklah dia dalam surga. Dan barang siapa masuk ke rumah kami atau langgar kami, maksudnya ada di majlis beliau, saya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala Muhammad wa mitna ila asrar allati naqala ta'ala Muhammad Rasulullah Syekh Muhammad As-Samad waliyullah radhiyallahu anhu. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Di antara wasiat beliau
وعليك بإحياء ما بين صلاة الصبح وإلى الإشراق وما بين العصر والمغرب ففي عمارتهما سر كبير في تدمير الباطل وخاصة قوية في جلب الأرزاق القلبية بعد العصر كذلك جربه أرباب التصالح من العارفين في الحديث أن الذي يقول يصلى يذكر الله بعد صلاة الصبح أسعى في حشد الرزق من الذي يقول الآخر أي artinya lazimilah oleh menghidup waktu antara salat subuh sampai waktu isyraq dan waktu antara salat asar sampai waktu maghrib yaitu dengan berbagai ibadah. Maka di dalam mengisi waktu keduanya dengan berbagai ibadah adalah faedah yang sangat besar untuk menyerangkan hati, terutama waktu sudah asar dalam tafsir dan istibadah. Demikianlah telah membuktikan oleh para ulama ilmu dan ada disebutkan dalam hadis bahwasanya orang-orang duduk di tempat sembahyang yang sesudah subuh dalam keadaan berzikir kepada Allah adalah lebih menyegerakan dalam hasil rezeki daripada orang yang berlayar di segala penjuru di segala penjuru untuk menuntut rezeki. Di antara waswas beliau lagi ma'rifat husnul dhanni billah wa ibadihi wa inna Allah la yuhibbu dhanni bi ibadihi bal ahsanu ala dhanni yang artinya lazimilah oleh sangka baik dengan Allah dan dengan sangka baik dengan segala hamba Allah karena sesungguhnya Allah tiada akan menanyakan hamba yang bersifat sangka baik tetapi Allah akan menghisab engkau atas sangka jahat dengan hamba-hamba Allah. Di antara waswasnya lagi wa'lam anna al-musara'ata ila al-khairat wal muhafazati 'ala al-ibadat wal mudawamah 'ala al-ta'at artinya ketahuilah olehmu bahwasanya segera kepada segala amal kebaikan dan selalu memelihara atas segala ibadah dan istiqamah adalah wajib para nabi Allah dan para wali Allah pada permulaan hari dan kesudahan hari. Adapun di antara murid-murid beliau adalah yang pertama anak beliau sendiri yang bernama Syekh Ahmad As-Samad. Di antara murid beliau lagi Syekh bin Umar Khattab. Di antara murid beliau lagi Syekh Baqi bin Muhammad Shalih Al-Utsaimin. Di antara murid beliau lagi Al-Habib Muhammad bin Al-Husain Al-Habib. Di antara murid-murid beliau Abdul Ghani bin Abu Bakar Al-Hindi. Di antara murid beliau Syekh Muhammad Asyad Al-Bandari. Di antara murid beliau Syekh Muhammad Al-Bandari dan juga di antara murid beliau Syekh Abdul Bugis dan Syekh Abdul Rahman Masri Al-Bandari. Karena Syekh Al-Madani adalah sangat panjang, tapi disebutkan di dalam kitab ini sebahagian daripada karamah beliau. Di antara karamah beliau yaitu adalah yang dikhabarkan oleh seorang laki-laki dari ahli Madinah setelah aku keluar dari negeri bersama-sama semua orang yang beragama muda kita sampai di hutan kami ada beberapa orang yang hendak menyambut yang hendak menyambut kami mereka semuanya berkuda lengkap dengan senjata maka kami sangat susah tiada dapat berlepas dari mereka itu hingga dua-dua kami kepada Syekh Muhammad As-Samad dan kami seru dengan ucapan ya Samad 3 kali maka tiba-tiba kami dilakukan Syekh Muhammad As-Samad di atas kuda putih pada hari yang menutupi mulutnya dengan kain putih isyarat dengan tangan yang menyuruh kami berjalan maka berjalanlah kami dan mereka tidak mengikuti kami berkat rahmat Tuhan Syekh Muhammad As-Samad Al-Madani.
Ada sifat-sifat pada Syekh Hasan ada yang tinggi badannya sedang, bulu jenggotnya tipis, mulutnya seperti kuning, warna kulitnya putih bercampur kehabang-habangan, dadanya lebar, suaranya nyaring, dan bagi beliau adalah orang yang sangat takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Air matanya sedang menetes, di bawahnya besar doa-doanya dilakukan dan akhlaknya sangat mulia. Walhasil bahwa keutamaan Tuan Syekh Muhammad Salman Al-Madani radhiyallahu sangat banyak, adalah keutamaannya sangat nampak, bahkan lebih nampak daripada matahari lahir. Dijuluki dengan As-Salman, salah seorang daripada wali Allah Subhanahu wa Ta'ala berkata, yaitu Al-Habib Muhammad bin Husain Al-Zuhri. Arti As-Salman adalah maksudnya orang yang memberi makan, orang yang memberi makan bagi segala murid-muridnya dengan makanan ilmu ma'rifat kepada Allah, maka jadilah hati murid-muridnya penuh dengan ilmu ma'rifat. Oleh karena itu beliau dijuluki dengan As-Salman. Beliau wafat pada hari Arba'a Zulhijjah Mubarakah pada tahun 1189 Hijriah. Jumlah umur beliau 59 tahun, dan beliau dimakamkan di Batik berhampiran dengan campuran segala istri. Di suatu kaidah barang siapa yang mengajarkan membaca nakik Tuan Syekh Muhammad Salman pada tiap-tiap sekali, pada tiap-tiap tahun sekali, serta bersama-sama dengan orang banyak dan membaca Al-Quran serta bertahlil dan bersedekah agar kemampuan, kemudian dihadiahkan pahalanya kepada beliau, apalagi jika dikerjakan pada hari wafatnya, niscaya Allah akan luas rezekinya yang halal serta temukan hatinya pada jalan akhirat, dan bagi Allah akan menyampaikan segala hajatnya dan hajat akhirat.